Бур лун. Эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева да гӧсть — Эжваса коми культура шӧринын уджалысь Екатерина Туголукова. Бур лун, Екатерина. Видза оланныд, Алёна. Медводз ме тіянӧс чолӧмала вермӧмӧн. Колян вежонын миян республикаын вӧлі этнофорум «Мы россияне», коді муніс Микуньын да Сыктывкарын. И тайӧ форум дырйиыс вӧлі конкурс «Этнопрофи», кытчӧ пырӧдчисны коми культура да национальнӧй культура шӧринъясын уджалысьяс, ордйысисны ас костаныс, и ті босьтінныд медводдза места. Да, зэв ыджыд аттьӧ бур кывъясысь, да. Та конкурс вӧлі медводдза, Министерство национальной политики та конкурссӧ нуӧдіс, кӧсйисны, медым специалистъяс, центръясын уджалысьяс аслас профессиональнӧй опыт миян, да, петкӧдлісны опыт, да, и ме вӧчи сэтшӧм выль программа, сійӧ шусьӧ «Дас кӧрымпас». И ме петкӧдлі жюрилы и участникъяс форумъяслы вот татшӧм босьті сьӧрысь элементъяс, кодӧс вот нуи сійӧс программасӧ. Ворсінныд? Ворсінныд, да. Просто ворсім ёна сэтшӧм кокньыд коми традиция, коми культура, тані элементъяс. И ми тайӧс программа нуӧді, и став йӧзлы ёна кажитчис. А унаӧн конкурсас пырӧдчисны? Уна участник, вит участник вӧлі, вит участник. Да, куим участник вӧлі, ӧтик участник Сосногорскысь, кык участник Ухтаысь и кык участник Сыктывкарысь. Ставыс кутшӧмкӧ ворсӧмъяс петкӧдлісны? Либӧ кутшӧмкӧ обрядъяс? Ставлӧн вӧлі, кодлӧнкӧ вӧлі покров обряд, коми музыкальнӧй инструментъяс, мастер-класс вӧлі, сосногорскӧй участник мыччӧдлі, а ме вот мыччӧдлі сэтшӧм, ну, выль уджтас. Но тайӧ уджтасыс буретш тіян том йӧзкӧд йитчӧма, да? Ті петкӧдланныд, вот, «Дас кӧрымпас», да, мыйла гӧгӧрвоа да, мыйла сійӧ сідзи шусьӧ. «Дас кӧрымпас» сы вӧсна, мый ті тайӧн ворсӧмъяснас ветланныд 10 велӧдчанінӧ, сэн колледжъяс, да, училищеяс, техникумъяс, да, техникумъяс, и ті сэні челядьыскӧд нуӧданныд урокъяс, кӧні тӧдмӧданныд, да, и традицияясӧн ворсӧмъяс пыр. Да, сідзи эм. Например, миян тайӧ воыс вӧлі год нематериального культурного наследия, и ми студентъяслы мыччӧдлім, например, коми чипсан, тайӧ традиция ворсӧм, тоже республикаса реестрӧ пырӧ. Коми пасъяс тоже ми студентъяслы висьталам, мый тайӧ нематериальное культурное наследие, и кыдзи рӧдвуж пасъясын миян бать-мамъяс да водзті пӧль-пӧчьяс пасъялісны ассьыд олӧмсӧ. Ӧні буретш телевизор видзӧдысьяс аддзӧны экран вылысь фотояс, кыдз ті ворсанныд челядькӧд колледжъясын. Да, челядьыс ёна бура примитісны тайӧ ворсӧмъяс, первой быттьӧкӧ эз кӧсйыны, а сідзи видзӧдыштісны и сразу мӧдісны ворсны. Да. Кажитчӧ, да? Кажитчӧ. Сы вӧсна мый ӧні жӧ челядьыслӧн, ну, ӧні жӧ челядьыслӧн ставыс эм, сідзкӧ босьтны, да, кутшӧмкӧ ворсӧмъясӧн, компьютернӧй ворсӧмъясӧн, мыйыс только абу, миян магазинас вузалӧны ставсӧ, эм кӧ сӧмын сьӧмыд, мун да ньӧб. Да, и мен кажитчӧ, вот, ӧнія кадӧ, медым челядьыслы вӧлі интереснӧ, медым пырӧдчисны, окотапырысь медым пырӧдчисны, ог тӧд, колӧ вӧчны, ну, ог тӧд, юр вывті чеччыштны ли мый. Да, мый ті налы висьталанныд, медым налы вӧлі интереснӧ? Либӧ нылӧн асланыс тайӧ эм интерес? Миян аслам эм интерес, кор ми тайӧ проектсӧ дасьтім да заводитім, видзыштӧ, ставыс вӧчӧма пуысь. То есть ми олам вӧрса республикаын и кӧсъям висьтавны, мый ставыс экология защищайтам, да, и тайӧ вот миян экологическӧй сэтшӧм игра, челядь прямо босьтлісны и прямо вот сідзи вӧчисны киясӧн, да, ворсыштісны. И тайӧ вот кутшӧмкӧ вот, кыдзи шуӧны, изюминка. То есть челядьлы вӧлі ёна, ну, кажитчӧны, ставсӧ видзыштісны, ставсӧ, да, вӧчлісны. А ӧні, ог, телевизор видзӧдысьяслы, наверно, оз бура тыдав, но тайӧ, да, пу кубикъяснас миян гижӧма «Юрган» кыв. Да. Да, буретш реклама кост ме сійӧс пукта кыдзкӧ сідз, медым сійӧ тыдаліс. Да. «Юрган» кыв миян тоже водзті вӧлі первой рӧдвуж пасъяс, а сэсся 14-ӧн нэмын воис сэтшӧм анбур, Анбур, Стефан, да, Пермский, Стефан Пермский, да. Анбур, и сійӧ кор та анбурсӧ вӧчис, сійӧ кириллица, греческий алфавитыслӧн тоже босьтіс миян комиысь кутшӧмкӧ вот знакъяс, да? И вӧчис сэтшӧм азбука, и ми студентъяслы висьталім, мый анбур шыпасъясысь колӧ вӧчны ассьыд нимсӧ. И найӧ вӧчисны нимъяссӧ, телефон пыр фотографируйтісны и мӧдӧдісны, например, пӧч-пӧльяс, бабу, видзышты, кутшӧм менам ним азбука Стефана вылын. Да. Баб тӧдӧ оз сійӧс азбукасӧ. Оз тӧд, но челядьлы вӧлі ёна сэтшӧм, да. Да, да, интересно. Но ті, найӧ гижисны нӧшта на и велӧдчанінъясыслысь нимсӧ тайӧ азбука вылас, да? Да, миян проект сэтшӧм, да, тайӧ менам вӧлі гожӧмын идея, да, проект сэтшӧм, 10 кырымпас, 10 подпись, да, ми вӧчим. И кор программа ӧти колледж либо техникум, ну и ме студентъяслы сеті сэтшӧм задание вӧчны аслад колледжысь, да, например, вот Сыктывкарский торгово-экономический колледж, найӧ босьтісны, да, нёль шыпас и гижисны анбур вылын СТЭК, да. И ме быттьӧкӧ чукӧрті 10 кырымпас. Тӧрыт менам проект помасис, да. 10 кырымпас ме чукӧрті. А водзӧ кыдзкӧ кутас тайӧ проектыс водзӧ мунны? Водзӧ мунны, ми кӧсъям тайӧ проектсӧ вот том йӧзлы, да, кӧсъям тоже и зонпоснилы вӧчны, найӧ сьӧкыд пока лоас, да, шыпасъяссӧ чукӧртны, нимъяссӧ. Но кутшӧмкӧ вот рӧдвуж пасъяс, кутшӧмкӧ, гашкӧ, ещӧ и игровой программа, ну, добавитыштам, и лоас миян сэтшӧм бур проект, ну, челядь, мӧд кывйын немножко, да. Миян эм юалӧм, Александр Чувьюров юасьӧ. А кыдзи кырымавны талунъя ведущӧйсӧ, менӧ, буракӧ? Кырымавны. Да, тані жӧ вот кор босьтан Стефанлысь анбурсӧ. 26 шыпас. Да, сійӧс позьӧ аддзыны ӧтуввезйысь, тайӧ эм, корсьны кӧ. И быд тайӧ пас улас эм перевод. Да, ну, кыдзи шыалӧ. Кыдзи шыалӧ тайӧ шыпасыс, тайӧ пасыс. Да, и та серти позьӧ нин чукӧртны ассьыд нимтӧ. Либо нимтӧ, либо фамилия, коді. Да, мый кӧсъян, кутшӧмкӧ. Да, да, да. Ӧні буретш ми ог кутӧ видзны кадсӧ, да, да, колӧ уна видзӧдны кубик вылын, да, что. Да, но юргансӧ бӧрынджык петкӧдлам. Да. Но вот водзӧ кӧ сёрнитны тайӧ игр ворсӧмъяс йывсьыс, вот тіян эм сэтшӧм ворсӧм, кӧні ті корсянныд пасъяссӧ, коми пасъяссӧ, да, мый пасыс, мый серпасалӧ. Да, мый серпасалӧ пас, колӧ аддзыны пара. Да, например, шонді, кыдзи миян пӧч-пӧльяс вӧчисны. Шонді, вот, например, сідзи. Пасъясны. И тоже ме висьтала, мый тайӧ пассӧ позьӧ аддзыны паськӧм вылын, коми орнаментын, да, мый тайӧ, например, куран. Кыдзи пасъясны пӧч-пӧльяс куранъяс, да, коми-зыряне. И студентъяс, конечно, мукӧдыс ёна чожа вӧчисны, но кодкӧ ёна дыр вӧчисны, ещӧ и телефонын видзӧдісны, корсисны, кыдзи позьӧ, то есть кӧсйисны правильно сразу вӧчны. Но уна пасӧд эм колис, да, шуам, кор кысьӧны. Сійӧ, ну, паськӧм вылын, да, паськӧм вылын, тайӧ вышивка, кутшӧмкӧ серъяс, кор кысьӧны, бабъяс кыисны. Но, шуам, бабъяс кор олісны нин сӧвет кадӧ, найӧ кыисны сідзжӧ вурун носки, сэні кепысьяс. Да, тайӧн серъяснас, ог тӧд, гашкӧ, тӧдісны эз, мый тайӧ серыс, да, ну, гашкӧ, эз вежӧртасӧ, гашкӧ, эз тӧдны, ну, просто сер, сер. Сы вӧсна мый ме помнита, ичӧт дырйи, да, менам баб тоже кысисны. Вот, и ме помнита сійӧс кепысьяссӧ, татшӧм крестикъяс, да, ми шуим крестикъяс, да, мый, да. Ми эг тӧдӧ, мый сійӧ. А тайӧ вӧлі рӧдвуж пас, гашкӧ, да. Гашкӧ, и тӧдіс тоже аслад бабусянь, да, кыдзи вӧлі. Да, тайӧ, например, ті киӧн кутанныд, тайӧ мӧс. Пасйисны мӧс. Ага, татшӧм сер кӧ аддзанныд кепысьысь, или кыськӧ. Тӧдӧй, тайӧ мӧс. Тайӧ мӧс. Мӧс чери. Да, и интересно. Ну, вот тайӧ лым чериыс, лым чериыс, тайӧ, да, уналаын. Тайӧ ставӧн тӧдісны, да, позьӧ. Чери тайӧ вӧлі. И тоже та рӧдвуж пасыс ёна сэтшӧм интересная игра. Ми тоже вӧчим тайӧ проектын сэтшӧм домино. Тоже позьӧ ворсыштны доминоӧн, тані тоже нин рӧд вужпасъяс. Ага. Доминоӧн. Тані домино, босьтам классическӧй доминоӧн кӧ, сэні чутъяс, да, и чутыслӧн лыдсӧ колӧ аддзыны. Тані, тані колӧ пасъяссӧ, да, ме тані аддзи. Тайӧ мый, да, тайӧ ёлка. Тайӧ коз, миян козйыс, да, тайӧ козйыс. Тадзи колӧ пуктыны. Да, и ме корся, эм ли менам чом. Вот, и сэки вылын, и сэки позьӧ вӧчны тадзи. Сэки вӧчны, да. Ага. Интересно. Ёна тоже та ворсӧныс том йӧзыслы кажитчис, да. Кодкӧ кужӧ ворсны доминоӧн, кодкӧ эз куж, но велалім. Позьӧ ме вӧча тані, да, пауза и ворсышта. Вот, а позьӧ, вот, шуам, тайӧ ворсӧмъяссӧ кыськӧ позьӧ ньӧбны? Кыдзи ті тайӧс вӧчинныд проект серти, да, проект серти, заказывайтӧ? Гожӧмын босьтім проект, этноинициатива, грант, да, этноинициатива Министерства национальной политики. И тайӧ грант вылӧ ми, как ӧні шуӧны, штучный товар, эксклюзив асьным разрабатывайтім, да. И миян коммерческӧй организацияяс вӧчисны татшӧм вот бурторсӧ. Но вузасянінъясын тайӧ, буракӧ, абу, ме эг аддзыл. Нет, оз вузавны тайӧс. Тайӧ ставсӧ ми закажитім. Тайӧ бизнесменъяслы бур мӧвп, да, бур идея. Бур мӧвп, да. Бизнес-идея, кыдзи нӧ шуас. Да. Колӧ. Да, сы вӧсна мый ӧні тайӧ зэв моднӧ жӧ. Этностиль, шуам, да, этнотема, этностиль, этнотема, да. Ёна актуальнӧй, да. И паськӧмын, и быдлаын. И форум вылын, коді йӧзыс та став республикаысь воисны специалистъяс, тоже сэтшӧм жӧ юалӧм: кӧні позьӧ ньӧбны, ми кӧсъям ньӧбны. И библиотекаӧ уджалысьяс тоже, и велӧдчысьяс, и коми культура национальнӧй уджалысьяс шӧринын тоже ёна кӧсйисны тайӧс вот. Ну, контактъяссӧ сэсся, коді гижас меным, контактъяссӧ вермам сетны, абу жаль. Юксян, да, юксян, да, и проектӧн. Мед тайӧ проект водзӧ муніс миян республикаын, да. Но тайӧ буретш вот ті студентъяскӧд уджалінныд ӧні, водзӧ коді кутас пырӧдчыны? Коді миян шӧринӧ воас миян программаяс вылӧ. Миян шӧринын ми тоже вӧчам уна сэтшӧм, ӧні модное слово, квест, квестовое мероприятие. То есть, например, ӧтик станция лоас рӧдвужпас, мӧд станция лоас анбур. А миян Эшваса коми культура шӧринын ми уджалам школаяскӧд, детскӧй садъяс и мӧдас проектыс развивайтчыны. Сідзкӧ, и коді старшее поколение, да, тоже аддзисны нин, тоже кӧсйӧны, медым ми нуӧдім и найӧлы тайӧ программасӧ. Ме, например, землячество Прилузьеын котырын, да, и тоже Выль во кежлӧ найӧ дінӧ муна, и тайӧ тоже программасӧ нуӧда. Ёна ыджыд интерес лоис. Ну, да, кытшовтны кӧ ставсӧ карсӧ тайӧн ворсӧмъяснас, коляс уна во. Уна во. Ну, чайта, медым эз дышӧд, йӧзлы вӧлі интереснӧ, да. Сы кадӧн и мыйкӧ выльтор нӧшта чужас юрын. Вот, эм миян нӧшта календарь. Тайӧ календарь йывсьыс тшӧтш мыйкӧ висьталан. Да, пара кыв тоже миян, эг нин вай студияӧ миян ыджыд сэтшӧм вӧралан лунпас магнитъяс вылын. И ми тоже висьталам, мый вӧралан лунпаслӧн ӧкмыс период. И да, и кутшӧм пемӧсъяс вӧлі та кругын, да, бронзовӧй кругын, кодӧс аддзисны, ну, календарь охотника, кыдзи, да, промысловӧй. И челядь индӧны та ӧкмыс пемӧссӧ, да. И ми висьталам, мый миян эм, заводитчӧ та лунпасыс ош кадӧн, да, март месяцын. И помасьӧ тоже, например, тулан пемӧсӧн, да. Ӧні ми кутшӧм кадын олам? Так, ӧні ми олам вурд. Вурд кадын, да. Октябрь 5-ӧд лунсянь декабрь 19-ӧд лунӧдз. Да, ӧні вурд, да. Сэсся лоас руч кад, да? Сэсся руч кад, ур, тулан, и тоже эм тані кӧр, сьӧдбӧж, сан да йӧра. И тайӧ вот календарын, тайӧ лунпасын тоже ми том йӧзсӧ знакомитам, да. А мыйла ӧні вурд кадыс, мыйла, мыйкӧд тайӧ йитчӧма, тайӧ жӧ, да, шуам, вӧралысьяслӧн календарь, тані кор кутшӧм пемӧс вылӧ вӧралӧны, а вурд вылас мый, ӧні вӧралӧны, либӧ мыйкӧд? Тайӧ запрет. Кор тайӧ оз позь. Оз позь. Например, ош кадӧ, март тӧлысьын оз позь ош вылӧ мунны. Сы вӧсна налӧн кадыс. Да, налӧн кадыс, и только сійӧ петіс, узьӧма, да, узьӧс. А вурдӧ, ну, ме чайта, мый, гашкӧ, потомство. Вурд тайӧ жӧ ватӧ увъялысь. Увъялысь, да. То есть ӧні оз позь вурд вылӧ, да. Ага. Ну, тайӧс, да, тайӧс вӧралысьяс бурджыка тӧдӧны, эмӧсь кӧ вӧралысьяс миян телевизор видзӧдысьяс костын, гижӧй миянлы. Гижӧй юалӧмъяс, да, гашкӧ, мыйкӧ выльтор миян висьталасны, либӧ лоӧ юалӧм ті дорӧ, тіян шӧрин дорӧ. Эм миян Телеграм пыр миянлы позьӧ гижны, эм номерыс экран вылын, эм QR-код, Контактысь миянӧс позьӧ аддзыны. Но а ми ӧні коставлам, миян лоӧ зэв дженьыд реклама, кольччӧй миянкӧд. Ми бара веськыд эфирынӧсь, «Ми тані олам» уджтас. Сёрнита Эжваса коми культура шӧринын уджалысь Екатерина Туголуковакӧд. Сёрнитім ми 10 пас проект йылысь, кӧн ті тӧдмӧдінныд студентъясӧс коми традицияясӧн ворсӧмъяс пыр. Реклама кост ми петкӧдлім, кыдзи «Юрган» телеканаллӧн нимыс, эськӧ Стефан азбука вылын, да? Анбур. Анбурын, да. Со ӧні тыдалӧ «Юрган». Позьӧ тадзи миян петны эфирӧ тшӧтш. Екатерина, тіян жӧ зэв интереснӧй история, кыдз ті асьныд веськалінныд культураӧ. Сы вӧсна ті, да, тіян медводдза образование, шуам, дзик абу йитчӧма культуракӧд, ті помалінныд менеджмент. Да, менеджмент, ну, миян Сыктывкарса, да, канму университетын. Да, да, ну, ті управленец, шуам. Да, ме управленец, да. Да, но ӧні ті пукаланныд коми сарапанӧн миян студияын. Ті уджаланныд коми шӧринын, нуӧданныд коми ворсӧмъяс. Мыйла тадзи тіянтӧ кыскис культураыс? Ну, 11 во сайын ме пыри уджавны культура министерствоӧ. Меным пыр ичӧтдырсянь меным ёна кажитчис кутшӧмкӧ вот сэтшӧм коми кыв, коми сьыланкывъяс, кӧсйи пыр йӧзыдкӧд уджавны, да, и, ну, олӧмыс сідзи, да, бергӧдчис. И кор сэки мӧді уджавны культураын, ме гӧгӧрвои, мый менам оз тырмы образование. И ме пыри велӧдчыны колледж культураӧ, да, Чисталёв нима колледжӧ. И сэні, да, меным сетісны ёна уна тӧд, да, кыдзи уджавны культураын. Сэсся ме ещӧ уджалі миян Сыктывкарын, да, культураса учреждениеын. И кык во сайын вот пыри Эжваса коми культура шӧринӧ, и меным сэні ёна кажитчӧ, и, ну, уджавнысӧ сэні, да. А татшӧмыс, буракӧ, зэв гежӧда овлӧ, сідз медым управленец муніс велӧдчыны, медым улысяньыс тӧдны удж йывсьыс, да? Кыдзи ставныс с низов начать. Да, ме кӧсйи видзӧдны, кыдзи программаяс, ыджыд миян фестивальяс, проектъяс, кыдзи культура йӧзыс уджалӧны, мый кутшӧм налӧн знание эм, кытысь найӧ босьтӧны вынсӧ. Да, пыр нюмъялӧны, пыр синъясыс дзирдалӧны, и найӧ всё-таки унджыксӧ тӧдӧны, да? Культура йылысь, да? Эз вӧв сэтшӧм мӧвпыс, мый вот помаланныд культура колледжсӧ, ті кутанныд ставсӧ тӧдны, кыдзи тайӧ вӧчсьӧ, кыдзи вӧчӧны, да, гажъяссӧ котыртӧны, сценарийяссӧ гижӧны, нӧшта мыйкӧ проектъяс. Но ті сідзжӧ кутанныд лоны, да, менеджерӧн, но менеджментын кутанныд уджавны, но ті тӧданныд, кыдзи тайӧ ставыс вӧчсьӧ. Тіян окота лои аслыныд. Меным окота аслыным, да, кыдзи ме шуа, ветлӧдлыны коми сарапанӧн, да, и йӧзсӧ тӧдмӧдны миян культура традицияӧн, особенно зонпоснилы кӧсъям висьтавны, мый ставӧн ми олам, да, фотояс эмӧсь, да. Да, кыдзи ті челядькӧд уджаланныд. Да, ми олам Коми муын, и кӧсъям коми традиция не только коми челядьлы, но миян жӧ мукӧд национальностьяс олӧны, и найӧ тоже, ну, миян дорӧ ёна. А артмӧ, ті асьныд ветлӧдланныд детсадъясті либӧ челядьыс волӧны тіян шӧринӧ? Ми и сідзи, сідзи, да. Например, та воын ми заключитім договор Эжвинскӧй детскӧй садйын, и быд месяцӧ ми сэтчӧ ветлам и нуӧдам программа. Октябрь тӧлысьын миян вӧлі Покров. программа. Ӧні ноябрь тӧлысьын лоас Народное единство лун, ми вӧчам программа «Всякая изба на свой лад». Ми челядьлы висьталам, кутшӧм вӧлісны избаяс. Миян Коми муын, кутшӧм избаяс мукӧд йӧзкотырлыслӧн. В общем, вот сэтшӧм программа. Декабрын миян Выль во заводитчӧ по следам Кӧдзыд Пӧля. То есть ми челядьлы тӧдмӧдам, кутшӧм вот коми, кутшӧм составляющая. Коми кывсӧ этша, коді зонпосньыс тӧдӧны, но найӧ всё равно, ну, Покров лун, да? Да, и традиция. Кӧдзыд Пӧль, да. Да, интересно. Святки, колядки январын ми там нуӧдам. То есть сэтшӧм программаяс миян пыр. А миян эм юалӧм, телеграм пыр локтіс. Мый йылысь Катя мечтайтӧ? Ог тӧд, кутшӧм мечта тайӧ, уджкӧд йитчӧма либӧ личнӧй мыйкӧ. Мечтайта, медым став вӧлі мир да лад миян. Да. Да, сэтшӧм ыджыд мечта, мед ставӧн вӧлі дзоньвидзалун, пыр ставӧн ми нюмъялім, сералім, и ставыс вӧлі бур. Да, сэтшӧм мечтаяс. Да. Коми, ну, культура шӧрин да, ставыс, да, миян вӧлі дзик неважӧн на тайӧ пандемияыс, кор ми гортын пукалім, ті дорӧ тшӧтш некод эз волы, но аддзис, ті аддзинныд, да и быдӧн аддзис сэки сэтшӧм, да, кыдз шуасны, выход, да, из положения. Да, выль формаяс аддзисны, да, онлайнын концертъяс. Тіян сійӧ зэв интереснӧ, тіян весиг быдса проект вӧлі, да, «Гажа кильчӧ». «Гора кильчӧ». А, «Гора кильчӧ», «Гора кильчӧ», да. Ми ветлім миян Эжваса коми культура шӧринын кильчӧ вылын. Концертъяс, концертъяс, да. Сьылісны да йӧктісны, да. Но сійӧ концерт вылас вӧліны зрительяс, либӧ ті снимайтінныд? Эз позь зрительяс, да. То есть коллектив локтӧ, либӧ сьылысь сьылӧ, йӧктӧ, ми запись вӧчам, и эті концерт вылӧ гижам, да, да, гижам. И сэсся позис видзӧдны миян страница вылын, официальнӧй сайт вылын тайӧ концертсӧ, да. Ме тшӧтш вӧзъя видзӧдны ӧтик неыджыд юкӧн тіян роликысь, мен кажитчис, тайӧ зэв сэтшӧм гажа сьыланкыв, видзӧдам тшӧтш. Тимка, тэнад пайыд абу, Тимка, тэнад пайыд абу, Тимка, тэнад пайыд абу, мун тэ тэн пӧ тэшаклась. Тимка, тэнад пайыд абу, мун тэ тэн пӧ тэшаклась. Брату брат, как волку волк, срок пришёл делить добро. Трое братьев взяли в толк, что четвёртый им не брат. Дома два один забрал, лошадь оседлал второй, жеребёнка третий брат хапнул твёрдою рукой. Ну а мне достался шиш, вот такие братцы. Уж послали, так послали по миру шататься. Только мне не унывать, знаю я, куда податься. А на братцев на своих не стал бы обижаться я. Ме шатласьнитӧ ог понді, ме шатласьнитӧ ог понді, ме шатласьнитӧ ог понді, кая Петра дядь ордӧ. Ме шатласьнитӧ ог понді, кая Петра дядь ордӧ. Петра дядьӧй наньнас вердас, Петра дядьӧй наньнас вердас, Петра дядьӧй наньнас вердас да куреньӧ мӧдӧдас. Петра дядьӧй наньнас вердас да куреньӧ мӧдӧдас. Со тадзи гажа, да, колис пандемия. Тайӧ тіян коллективъяс, да, кодъяс пырӧдчисны тайӧ тіян онлайн-концертъясас, найӧ уджалӧны шӧрин бердын. Да, Эжваса коми культура шӧрин, ӧні миян кык коллектив, тайӧ хор «Эжва йӧлӧга» и ансамбль «Гордаяс». Найӧ вӧчӧны концертъяс, тожӧ неважӧн миян вӧлі национальнӧй культура лунъяс, и тожӧ вӧлісны кык ыджыд мероприятие, вит сайӧ мероприятие и тожӧ кык концерт. Но локтӧ уна видзӧдысьыс? Локтӧны концертъяс вылас? Ну, локтӧны. Но кодъяс локтӧны, да? Тайӧ коми йӧз, либӧ быдӧн, коді радейтӧ? Быдӧн, коді радейтӧ коми культура, и просто концерт вылӧ йӧзыс ветлӧдлӧны. Ну, миян абу ёна уна ыджыд помещение, да, и, ну, унасӧ он вермӧй. Унасӧ ог вермӧй. Но йӧзыс локтӧны, миян бесплатнӧй концертъяс вӧлі. Да, сійӧ жӧ кӧсъя юавны, тайӧ шӧринъясас концертъясыс бесплатнӧй. Бесплатнӧй, да. Дон босьтӧг. Да, пыр эм йӧз, пыр миянлы ёна гажа, да. Прямо тшӧктӧны, кӧсйӧны миян дорӧ локтыны, вӧчӧй, пожалуйста, миянлы кутшӧмкӧ программа, мед вӧлі концерт, кодкӧ сьылыштіс, йӧктыштіс. И ми йӧзсӧ кывзам и корам тожӧ, да. Но тіян шусьӧ Эжваса коми культура шӧрин, но тіян шӧрин бердын ӧд эмӧсь и мукӧд войтыръяс. Миян войтыръяс национальнӧй культурнӧй автономияын, миян тульпӧ прибалтийскӧй, татарскӧй яшлык. И тоже найӧ тоже миян программаясын отсалсьӧны миянлы вӧчны ӧтлаын сэтшӧм концертъяс, да. Но том йӧзыс сэні абуӧсь, сэні нин олӧма йӧз. Олӧма йӧзыс, да, но синъясыс дзирдалӧны, кӧсйӧны, и некодлы эг отказывай, да. А артмӧ, публикаыс тшӧтш олӧма йӧз локтӧны, кодъяс? Олӧма йӧз всё-таки локтӧны. Унджыкыс. Том йӧзыс этшаджык, да? Том йӧзыс этшаджык, да. Но всё равно ми, ӧні Пушкинская карта миян, да, сэтшӧм проект, тоже кӧсъям, том войтырлы миян кад приближайтчӧ, и кӧсъям вӧчны программаяс, медым тоже локтісны том йӧз миян шӧринӧ и Пушкинская карта вылын тоже ньӧбисны билет, тоже позьӧ вот сійӧс развивайтны. Да, ворсны позьӧ направлениесӧ, да, ворсӧмсӧ. Сы вӧсна мый, гашкӧ, карса культура шӧринлы кокньыдджык, тані уна велӧдчанін, кытчӧ локтісны велӧдчыны сиктъясысь, грездъясысь, районъясысь комиыс унджык, коми том йӧзыс. А тіян миян Эжваын этшаджык всё-таки, сьӧкыдджык уджавны, но всё равно мӧдам уджавны, да. Но а матысса кадӧ, гашкӧ, эм кутшӧмкӧ ыджыд проект, кодӧс кӧсъянныд пӧртны олӧмӧ? А матысса кадӧ миян ноябрь 3-ӧд лунын лоас конкурс «Войвыв дзоридз». Ага, тайӧ кодъяслы? Тайӧ кодъяслы, тайӧ нин 10 конкурс. 11, наверно, да? Конкурс, сэні мӧдасны конкурс вылын участвуйтны нывъяс, том нывъяс разных национальностей. Конкурс. 18 плюс. Абу сӧмын коми, да. Миян вит участница. Так что ми тіянӧс корам Эжваса коми культура шӧринӧ ноябрь 3-ӧд лунын, да. Мича нывъяс вылӧ. Да, 16 часын миян шӧринын лоӧ конкурс. Сійӧ миян, ну, постоянная основа, да, подувын тайӧ конкурссӧ. А кор миян апрель тӧлысьын мунӧны коми культура лунъяс, миян мӧд конкурс ичӧт нывъяслы, шусьӧ «Северная краса». То есть тоже представители разных. Детсадын кодъяс ветлӧны? 7 арӧсӧдз, да. 14 арӧсӧдз, да. Челядь тоже мычӧдлӧны аслас культура, кыв, обычай, традициясӧ, петкӧдлӧны кутшӧмкӧ фольклорнӧй обрядъяс. Вот миян сэтшӧм вот, миян визитнӧй, позьӧ шуны, карточка, кык конкурс. «Войвыв дзоридз» и «Северная краса». Нывъяслы эм, нӧшта колӧ зонъяслы. Зонъяслы, а зонъяслы миян тоже март тӧлысьын мунӧ «Могучая Йиркап» спортивнӧй конкурс. И ми корам старший, ыджыд класса велӧдчысьяс, зонъяс, и найӧ состязайтчӧны миян тайӧ йиркап вынӧн, да. Кутшӧм найӧ выныс. Аттьӧ, Екатерина, мый волінныд Эжвасянь висьтасьны асланыд интереснӧй удж йылысь. Ну, ме сиа тіянлы водзӧ вермӧмъяс, интереснӧй проектъяс, медым збыль тайӧ уджыс вӧлі тіян интереснӧй и полезнӧй. Зэв ыджыд аттьӧ. Ну а телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, веськыд эфирын сёрниті Эжваса коми культура шӧринын уджалысь Екатерина Туголуковакӧд. Аски тайӧ жӧ кадӧ миян студияын Владимир Трошев, Володя Трошев кутас йӧктыны да гажӧдны телевизор видзӧдысьясӧс выль гӧсьткӧд. Став бурсӧ, видзӧдысьяс.